Je te parle, sois en paix. Sache que je suis Dieu. Sache que je suis Dieu. Je t'ai parlé quand tu es né. Je t'ai parlé à ton premier regard. Je t'ai parlé à ton premier mot. Je t'ai parlé à ta première pensée. Je t'ai parlé à ton premier amour. Je t'ai parlé à ton premier chant. Je te parle par l'herbe des prés. Je te parle par les arbres des forêts. Je te parle par les vallées et les collines. Je te parle par les montagnes sacrées. Je te parle par la pluie et la neige. Je te parle par les vagues de la mer. Libérez-vous de l'esclavage du monde des hommes. Le monde des hommes est faible dans l'amour. Il ne connaît pas l'harmonie. Il est ignorant de la beauté. Pourquoi les hommes créent-ils un monde aussi laid? Pourquoi donnent-ils leur force à ce qui les emprisonne et les détruit, les rend esclaves et faibles? Pourquoi prolongent-ils leur incarnation dans la déchéance à travers des formes qui, en prolongeant leur corps, les limitent encore plus? Je comprends que les hommes cherchent à aller vers le monde divin, qui est la source de l'amour, de la sagesse, de la beauté. Mais créent-ils un monde à l'image de leurs aspirations? Pourquoi mettez-vous toutes vos vies, toutes vos forces dans ce qui tue? Vous aimez la voiture, le téléphone, la télévision et toutes ces choses qui prolongent votre chute vers un monde encore plus bas. Je sais que vous ne pouvez plus concevoir une vie sans
cette technologie, mais en avez-vous vraiment besoin pour être heureux et connaître la plénitude de la lumière? Non pas qu'il faille renoncer à tout cela, ce serait trop difficile pour vous et vous perdriez vos repères. Mais vous devez être conscient et trouver l'attitude intérieure juste pour ne pas être enchaîné et devenir esclave de ce qui plonge l'homme dans les sphères de l'abîme. Vous ne placez la beauté, l'amour, l'harmonie que dans des mondes éteints et morts. Vous avez oublié qu'il y a aussi l'intérieur, où sont votre pensée, votre cœur, vos sens, où est votre volonté. Cela est caché en vous et pourtant traduit une perfection, une éternité, une beauté. Vous avez oublié que votre pensée et votre être intérieur vivent et se nourrissent d'un autre monde. Vous vous ouvrez entièrement à la fécondation qui vous tue et non pas à ce qui vous ouvre les portes de l'éternité, de l'infini et de la grandeur. Tournez votre pensée vers l'autre monde. Vivez la beauté dans la perfection de ce qu'elle est, insaisissable, éternelle. Elle vous est offerte à travers le miroir du monde extérieur, comme une nature parfaite et vraie. Et cela vous montre une porte vers un autre monde, là où vous pouvez être tout puissant, vivant, glorieux. Créez un espace dans lequel vous pourrez vivre libre de la laideur et de la mort. Un espace vaste et grand, en association avec le monde divin. Que cet espace soit un cercle de protection qui vous permette de vous détacher
de ce qui prolonge votre chute. Celui qui est conscient et détaché peut utiliser le monde de la mort sans se faire attraper. Celui qui est esclave perd non seulement sa vie d'homme, mais également sa capacité à s'éveiller et à marcher vers la grande harmonie de son âme et de l'âme. Sois vigilant. Ne présume pas de ta capacité et ne sous-estime pas le pouvoir du mensonge et de sa faculté d'illusion. Place ta confiance en Dieu et en son intelligence supérieure, omniprésente. Tu pourras alors utiliser la technologie de la mort sans te faire attraper. Ne soyez pas esclaves de ce qui vous rend de plus en plus esclaves. Engagez-vous consciemment sur un chemin qui vous libère, qui vous ouvre les portes de l'éternité, de l'immensité, du savoir, de la science, de l'amour, de l'harmonie. Ne placez pas votre conscience dans ce qui vous restreint. Ne pensez pas qu'une apparence de perfection à l'extérieur soit réellement une perfection. Pouvez-vous voir vos pensées et votre vie intérieure? Non. Pourtant, elles sont présentes et prennent leur source dans les mondes supérieurs. Avant tout, faites confiance à cette vie qui est en vous. Avec elle, allez vers les mondes supérieurs d'où elle vient. Ainsi, vous aurez la sagesse et toutes les vertus de ces mondes célestes qui ne veulent que votre bonheur. Ils cherchent à établir la perfection dans l'homme, mais ne peuvent agir que si l'homme accepte que les barrières qu'il a lui-même formées par bêtise soient enlevées. Libérez-vous de toutes les chaînes. Enracinez-vous dans la sagesse. Développez-vous dans l'amour. Que votre volonté, devenue consciente, soit votre bouclier
Soyez confiant en ce qui a été mis en vous de toute éternité. Et soyez sages dans la grande sagesse qui illumine le monde. Ô mon Père, parle directement aux Esséniens, montre-leur ce que tu me dis, révèle-leur l'autre façon d'être au monde. Qu'ils se détachent, qu'ils se posent sur une terre vivante, parfaite, qu'ils invitent tous les mondes qui sont en eux à se reposer dans l'harmonie et qu'ils écoutent ce qui est grand et vaste en eux, au-delà de leur peur, au-delà de leur nature mortelle, de leur personnalité éphémère, de leur petitesse quotidienne. Que leurs pensées, leur sens, leur volonté se nourrissent dans un autre monde et pas dans celui qui a été fabriqué par les hommes. Si ce monde faux les attrape, ils seront perdus. Ne te crois pas plus fort que celui qui est malin et qui a tout prévu pour te capturer. Place ta confiance, ta stabilité dans ce qui vit en toi comme faculté de penser, de sentir, de vouloir, d'être conscient, de percevoir, posé sur une terre d'éveil, dans un monde sans frontières. Sache que ces facultés ont été déposées en toi par un autre monde qui est la perfection dans son essence. Tu ne l'as plus goûté. Alors, tu n'y as plus du tout pensé. Tu n'y as plus cru. Et tu as ainsi pris l'habitude d'abandonner ta vie intérieure et de te faire féconder par le monde extérieur. C'est même devenu une deuxième nature. Ceux qui entrent dans le temple d'Uriel et vivent avec lui sont les élus de Dieu. Ceux qui rencontrent Uriel sont les bénis du monde divin.
l'élu est appelé dans la terre de lumière. S'il ne répond pas, s'il ne se met pas en chemin et n'accomplit pas ce qui lui est demandé, il n'atteindra pas le lieu de la lumière. Une carte lui est donnée, un plan lui est fourni, dont il doit suivre les indications en tout point. Je te parle, sois en paix. Sache que je suis Dieu. Sache que je suis Dieu. Je t'ai parlé quand tu es né. Je t'ai parlé à ton premier regard. Je t'ai parlé à ton premier mot. Je t'ai parlé à ta première pensée. Je t'ai parlé à ton premier amour. Je t'ai parlé à ton premier chant. Je te parle par l'herbe des prés. Je te parle par les arbres des forêts. Je te parle par les vallées et les collines. Je te parle par les montagnes sacrées. Je te parle par la pluie et la neige. Je te parle par les vagues de la mer. Rosée du matin, je te parle par la paix du soir. Je te parle par la splendeur du soleil. Je te parle par les étoiles brillantes. Je te parle par l'orage et les nuages. Je te parle par le tonnerre et la foudre. Je te parle par le mystérieux arc-en-ciel.
Je te parlerai quand tu seras seul. Je te parlerai par la sagesse des anciens. Je te parlerai à la fin des temps. Je te parlerai quand tu auras vu mes anges. Je te parlerai tout au long de l'éternité. Je te parle, sois en paix, sache que je suis Dieu. Sache que je suis Dieu. Sache que je suis Dieu. Je te parle, sois en paix. Sache que je suis Dieu. Sache que je suis Dieu. Je t'ai parlé quand tu es né. Je t'ai parlé à ton premier regard. Je t'ai parlé à ton premier mot. Je t'ai parlé à ta première pensée. Je t'ai parlé à ton premier amour. Je t'ai parlé à ton premier chant. Je te parle par l'herbe des prés. Je te parle par les arbres des forêts. Je te parle par les vallées et les collines. Je te parle par les montagnes sacrées. Je te parle par la pluie et la neige. Je te parle par les vagues de la mer.
rosée du matin. Je te parle par la paix du soir. Je te parle par la splendeur du soleil. Je te parle par les étoiles brillantes. Je te parle par l'orage et les nuages. Je te parle par le tonnerre et la foudre. Je te parle par le mystérieux arc-en-ciel. Je te parlerai quand tu seras seul. Je te parlerai par la sagesse des anciens. Je te parlerai à la fin des temps. Je te parlerai quand tu auras vu mes anges. Je te parlerai